Komandu PNTL Munisípiu Dili, kuarta semana ne'e, rekolla tan motorizada rua ho marka Honda Supra, hodi asegura iha Kuartél Polísia Caicoli Dili. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten, motorizada sira-ne'e sei asegura iha Kuartél Polísia, hodi sai hanesan evidénsia hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Ita hakarak apela ba iha komunidade sira, katak balu mak fa'an motór, la iha dokumentu, ka ho folin ne'ebé maka baratu, husu ba kontaktu kedas, husu kontaktu kedas mai iha polísia para atu nune'e ita bele buka tuir. Tanba agora ita akompaña iha tinan hira ba kotuk ne'e ne'e, ema nia motór lakon barak. I agora ita foin rekolla hamutuk 24. Ita mós husu ba iha sira ne'ebé mak sente motór lakon, para bele mai hato'o keixa, para atu nune'e ita hodi prosesa i sira mós bele haree katak sira-nia motór duni mak agora daudaun polísia hetan fila fali ne'e ka lae. Depois ninia prosesu ne'e ne'e sei kontinua ba iha Ministériu Públiku maka deside. Horisehik ita foti motór rua tan husi área Likisá nian. Signifika katak motór sira lakon ne'e ne'e la'ós lori mai iha Dili laran de'it, maibé foti Dili bele fa'an fila fali ba iha munisípiu sira seluk. Ida-ne'e sei envolve ka inklui hela iha grupu ida hanaran Nakroma, Nakten Rona Maluk. Totál motorizada ne'ebé mak PNTL rekolla ona husi ema ne'ebé mak sosa hamutuk 24. PNTL mós detein ona ema na'in neen ho inisiál mak hanesan JDX, JDCP, JGDA, TDC, ADC no EDF, tanba deskonfia envolve iha grupu Nakroma, hodi na'ok ema nia motorizada. Suspeitu sira daudaun ne'e iha ona prizaun preventiva, maibé suspeitu EDF sei iha prosesu nia laran, hodi aprezenta ba iha Tribunál Distritál Dili, nune'e bele tuir primeiru interrogatóriu. Napoleão Xavier, Clementino Maia, GMN.